tawh kisai in ah hoihtakin ah na na gen un. Ka pianthak ma ka nambat 4 kisut lai-a kipan a guk vive a kong pai. Ka pianthak khit Pasian na ka septe zong kum 20 a guk a kong pai hi in ah cimta ing. Lautat khuankhuan det pen tua ciang tutung pen phalna tawh hong pai nuam ing. Tua hi in na uliante na hopih un ci-in ah ka vaikhak ciangin amau zong nasia takin ah committee na bawl in ah ulian khempeuh na hopih in ah tu laitak pen i gam a khualzin a Kawlgam ta dia ei gam a matpongten kisam lo bilbel ai ve. India pai nang a matpongten kisam hi a thu lamdangpi khat maw? Cikha lam pan i pai nak leh Behiang ah i matpongten kilak in ah India galkapte kiangah i matpongten pen tua hong nusiasak in a mi hong paisak hi in ah a pai ding list hong bawl un la na matpongten teng hong khak masa un cin amau phai dongah a pine zum dongah lai na phah kawikawi in ah tua takte a pai ding teng hong pai thei nu ci a cih ciangin ah va kuan to ngelngal in Pasian in ah khanlawhna lianpi khat hong piangsak. Tua sungah hong man ding palik a lian penpa ei lam i leh a Zemenji tua pa in ah a ta khat pen dam pha lo in zaw pian thanem pian khat nei in ah na siapan thu ngetsak hen, a zintunna hong puak ding hi ung, hong pai ding hi ung, bang hun hun hong pia ding hiam ci-in ah hong zasak mawk ahi ve. Zemute zezen hong pai sangin ah aman pen kei ukna gam sung peuhmah thong hong kiasak lo ding hing a ci hi mawk ahih ciangin ah hizah crusade i bawl ngamna, cawngia khawng i kat zihziah ngamna pen amah hang ahih teh ei pai zaw ni ci-in ah va pai in ah a nau tawi in ah thu ngetsak kai ve. Kalate vaite hi in ah ken bel Kalate thu ka ngetsak teh Bombay ah zong ei pau tawh khat vei a uliante khat uh a vuanzi khat thu va ngetsak ngei kai ve. Tu tungah zong pen ei pau mah tawh deihtaka ka ngetsak leh amau pen Hindute hi napi in ah a lunggulh dan pen kei a thunget pan khin kei bang thu a ngen kei ta. Ka lawmte hong zui teng in zong thu ngen in ahi a, a nau um ci-a ding dimdiam sa ngen. Innteeknu a Zemunu in pen a thungen laipi a ka kamphetnu kiang uh ah hih lawmte zong ka ta tungah khut ngasak in ci-in thu kingen laipi a, tua hi leh ci ka lawmte zong pai khin tua naungek tungah khut nga in ah nasia taka thu va ngetsak amau pen Hindute ahi ve. Pasian in ah Khristian lote ading nangawn in ah hong zang in ah Topa hehpihna tawh pawl deidan om het loin pawlpi namkim kipawl in a committee sungah zong pawlpi namkim mah i hel in ah etteh huai tampi om sa in a kipawlkhop theihna uh Lamka Khristiante pen na thupi mahmah in ah kithutuak takin tangzai takin ah tua taka Pasian lunggulh taka ahih mah bangun mite tungah zong khanlawhna lianpi piang in Saint Paul sang huangpi sungah a kita zo lo hi mai. Tua ciangin Pasian it ding a thupina tua Saint Paul sang neite pen ei lam pana paito Sia Hau Khen Sukte hi in ah Pasian it ngiat tua zah a sang a thupi mah pekin ko Khitui Gospel a kipan Pasian nasem khempeuh thu a ngensak den hi in ah ko bang pen sia a la hong nei, ta a la hong nei in hong it mahmah. India vial tampi ka pai hi in ah amau innkuan i lapgip hong piak zah hong pia om ngei lo ahi ve. Tua mah bangin Pasian in amah pen khangsaksak in tun India zong sang hoihte lakah khat kihi lai ve. India i nisuahna lampang sang khempeuh lakah a hoih pen khawng a ngah zel hi in ah Delhi pana direct a a kizom sangpi a sang zong thupi tuate a building te zong na hoih mahmah, na khang toto. A tate zong nidangin ah Fotama khawng hi in Pasian nasemte tungah khaici tam tuh mahmah ciangin tun a sangah a ta teng pang dimdem in pilna nei ngen leh a pa kul nawn loin a sang a len thei in ah om in tutung pen Pasian nasemte a it den innkuante tungah Pasian in lawhcinna a piakna ka mittang tawh va mu in tua sangah hun va zang din i lasiam Sangi te bang tua Saint Paul Crusade masa lai ka neih lai khat un ah hun kipan lian den a bangah praise and worship a kineih laitaka Pasian kha in ah lawng in ah Sangi bang kamtuam pau in ah a hun ah khawl thei nawn luai cianga ka lupna uh a that tung hi in ah tua takah photo a zin tunna khat in kem a a kiphoto hi in ah tua pen America a om ding a haksat mahmah lai in ah i Pu Zo Khan Khual in si dektaka i taih tak cianga Sangi te unau hi tak a tun nading Sia Do Kham dam lai in Sia Do Kham tawh tua Mangkangpa tawh si dektaka vaihawm a mi tun zawh loh laitaka tun theihna pen Pasian it ngiat tua Saint Paul sangah kikhawm thei lo lianga Topa kha tawh a kiho pen Sangi te unau bang hi ciang a tunna tua Pasian a itna uh le Saint Paul sang pan Pasian kha in a matna hang hi in ah tutung ka pai toh pen khanlawhna zong piangin a sang mahmah khitui tawh thu ka ngetsaksakna mun ahih manin ah siapa in zong a sang neipa sang siapipa in zong tel mahmah hi ve. Ka pai masak lai a sang zong tua za building a thupi mai in pen ama tutphah kawi a sauveipi Pasian hong kapsak ahi. Hih tutphah pen kilaih ding hi ci mawk ahi. Tua banga a pai leh a tate in luah zo lo ding, a pa tutna tu zo lo ding, tutna pen kilaih ding hi cih thu ahih manin ah khitui luangin ah a zum sungah thu kingetsak. Amau kia zong gen. Ahi hangin thu ngen na sam zel un, thu na ngen ngen un. Upna tawh i let ngiat hi in ah Pasian in i khut pan mi hong piaksak lo ding hi ci in ah tu in ah na thupi semsem ahih manin a sang mun ngiat zong teci panna mun khat. Tua ciangin ah mi tampi hong paina pen Khitui Gospel i video ministry hang zong ahi ve. Ngayang lai-ah director pa hong pai ding hi cih thu na news tawh kisuaksak khuasung tengah ka man a kisuang kei hi mawk in ah hong nak pai mahmah uh ahi ve. Zong kha in na semin nuamsa mahmah uh. A koikoi a numeite kitul mawh i cia nupite. Nitak khat bang nupite no na ciah ta, no hun bei ta cin khangno teng sam kai ve, a mai a kita lo ahi cia maw. Khangnote sei deih nading mun om lo nupi teng in luah dim mawk ahi cia. Praise and worship kibawl kim lai khawlsak phot in na khawl na khawl. Nupi teng ciah ciah na inn dong uh na ciah na vule zong na ciah phot. Khangno teng hong pai ci. A mai-ah nitak khat bang khangno teng va sei deihpih ziahziah in ah nuam mahmah in ah Pasian in lawhcinna hong pia hi. Tua hi in ah Khitui Gospel nasepna tu ciang i minam bup tawh khut kilenna i sepkhop theihna pen hih Pasian in ah video nasepna khat hong piakna hang zong ahi ve. Kua pawl kua pawl in hong it, lawkite in zong hong it ahi ve. Tua hi in ah Pasian in ah hih nasepna tungtawnin i Kanpalet mission-te zong kum tampi a ki-run zawhna pen ken hih lamah video khui hong zuak in no thang na pian hong na leisak in fan ngaih in ah tuate tawh ko innkuan nuntak nading ahi zongin i ministry a kalsuan nang ahi zongin ah tua nasepnate in ah hong kalsuansak hi. Ko a pen ministry hi in ah church hi lo ahih cianga bang haksatna om hiam cih leh ko a pen sawma khat cih bang om lo ahi. Pawlpite bel amah sawma khat pai ahih tak cianga a fan ding uh om ahi ve. Ko a pen sawma khat cih bang om lo. Sawma khat pai lo ahih cianga tua banga ken inn a kam cianga nidang ka hat lai bang computer tawh na sem kai ve. Video editing khawng semin mi a sepsakin tua tawh sum ngahin ka zi ka ta tua tawh a vak. Ken pen sawltak pawl etteh kai ve. Aman pen bang ci hiam cih leh galkap khat amah le amah kithauh in ah galkap nasep sem zo mawk ding hiam? Ahi hangin keimah in note kong buaisak loh nadingin ah keima khut mahmah tawh na semin ka kivak hi ci mawk ahi cia. Halleluiah. Tua cia ken pen crusade ka bawl loh kal na sem. Ka ci zong dam in tua lai-a zan hakhak mai kai ve. Zan haka na sem lel. Crusade ka bawlte zong a kul le zan hak in ah tua tawh video tungtawn mah a Pasian in a khui a kong zuak pawl om, tuate mi khui ka bawlsak pawl om. Tua tungtawn a Khitui Gospel tu ciang i kalsuanna. Tua ciang i paina na ah Pasian in i thungai ding mi hong piakna zong tua video nasepna tungtawn a Pasian zatna khat ahi ve. Tua ahih manin ken hih nasepna pen thupisak ka hi ve. Sia Do Khup mipum lian ahih ciangin a pulpit a zat nading le a zat loh nading om zaw deuh ahi ve. A gentehna no pulpit te khawng bang a ding thei, Baptist pawl khatte kiangah ka din thei hangin pawl dangdang i lawm pawlkhatte pulpit ah kei ka va din theih lohna tampi om ahi ve. Ahi hangin video nasepna in pen Sia Do Khup pumpi sangah amah zangzaw ahi ve. Pawlpi namkim, mi namkim, inn namkim sungah amah lut thei. Sia Do Khup lut theih lohnate ah zong amah na lut thei ahi ve. Tua video nasepna pen maw. Tua ahih manin ah ken hih nasep pen thu ngen in ah zong thupisak ngiat hi. In ah pulpit pana i gen theih lian loh, a mi malmal tungah i gen theih lian loh, i minam ngeina kizop nadingte ahi zongin, nupa kal kizop nadingte ahi zongin, ta le pa kal kizop nadingte ahi zongin, i mipi le i Pasian i kizop nadingte le i minam bup mailam i kalsuan nadingte pen tua video-te panin ah i minam bup thu kihilh thei. Tua ciangah i tangthu i ngeinate tua takah kikem hi. Ka zuanam tem hiam le la, cia lunglen la a sa ngeungeu nu bang a teek mahmah ta hi in ah, amah lap lai kei le hang tua lunglen kah la tamlawh la sak delhdelh Zomite in ah tua aw khat i neih lam pen a mang ziau dih ta. Ei khangah kisa thei nawn lo. Tua cianga ka khui uh Sianang lai pena Mentapa buktau tunga tukawma ngaihtuah ka ton nop manin cia kah la a kisa delhdelh pen zong kum 70 a pha putek khat in hih late pen ka neu lai-in ka pu in hih danin sa ci lai, ka pa in hi lo, ama pu. Hi mawk in tua pa si le pen tua a pu sak a za a om nawn lo ahih tak cianga a kisa thei lo ding. Tuate pen tun ken a khui-ah hong koihsak zihziah ka hih cianga khangnote na uk nak uh leh a aw ngai ding, a mal ding pen no a thak bawl dingin ah a tua la awte pen sin dingin sa ding. Selong Pine tenah TV channel ah Taizentate channel kihong thakin tua lopna kawma Ziancim uh kidemna, ngeina kidemna khat bawl uh ahi ve. Tua takah ei mite na a dem ding uh pen thei pak luai cianga Ngaiang lai i Zoka ngeina lui ka zaihna ah silap dan, sivuina, tua pen deihtaka kisinin a la bang thei lo ahih ciang Aizawl kam laitaka a lamal bang hiam sia aw cin hong ngen kei ve. Ken a lamal teng pian a tua tawh na demin mi tam luai cia dem khata dem khawmsak ahi ve. A mat late om kawikawi ziau in tualpi gol mahmah khata a kiu khat tekah minam kim amau ngeina tek kilaksakin a mipite in amau muhnop penpen a en dinga a koih hi na. Ei a pen tua misi lamin sih la sivui la sak ngengngang pen a India mipite in za ngei luai cianga a paritat khempeuh bang ko lamang pai ci mawk ahi ve. Hihte in bang thu bang lai-a mi khat tanglap mawk hiam cih pen lamdang sai tak cianga tua tawh a khatna na ngah uh ahi ve. Tua pen Khitui Gospel video hang ahi ve. Si kikoih ci vui, khangluite koih ci, sivuina la kikoih ci sak. Tuate amau a video tungtawna Selongte ban na sin thei inah a na met lawh khin ahi ve. Tua hinah hih nasepna pen ken Pasian hong piak hinah zong thusim ngiat ka hi ve. Ka thupi ngaihsut ngiat hinah tutung ciangin Pasian inah Hollywood ah a na om Ginmung hong koihsak teh kong pai masak a kipan kimu to zelin tutung ka kimuh ciangin pen amah keisa vision na sang zaw lai inah a professional te, a camera pen professional te zang ding hiam. Hollywood ah a zaihte i van hihna, amau pen ei lam bang hileh a license, paka license lian ngah nai lo. Aih cianga a van pen hoih, aih ang tazavuana zaihkhuan nei nai lo in ka lawmte hin tuate phuaihte pen phuaih thum bang a tua ci license kiat a ngak om inah license kikhin le pen ei cial zawh dih vet lo, a dollar a teng a tana piak kul dingte hi inah, tu laitak pen amau zong a license nei nai lo, hong zaih thei ding ahih ciangin a zaih man bekbek dollar 10,000 ci mawk ei, teng 100 le teng 30 val. Tua pen a zaih man ding bek hi phot in, amau bel a mei khawng zong tawh hong thuah pah ding. Tua ciangah a leng khawng maw, a kimin a van hong pai ding cih thu hi inah. Tua ciangin a aw zong thupi hi, audio lam zong cial zo leng ci inah, cial nop tam in, i sum ding om nai lo hi phot ahi ve. Cial nop pen tam, sum ding pen om nai lo. Tua inah America kong pai sim pen huhna ngen ngei het lo a kong pai hi inah, tampi in zong hong thei kha ding, kei a dinga a kidong dingte kong piak kik hun zong om. Nung kong pai nunung pen inah Sia Khai No Hebai pen a ding mawtaw khat kei a ding kidong ding mah Faliste kiangah kei tang inah, kei pen ka khelang nih dam, mawtaw zong nei khin ing. I siapa Hangken lam khawngah gospel pai a khelang khat hat lo ahih ciang tuk kikhuk kei cih khawng pen hehpihhuai hi cin, kei zong dollar 1,000 piak ahi ve. Ken pia kei leng no piak sawm lo mawk na hih ciang ua, ken 1,000 pia ding no bangzah ka cih ciangin, tunah Zangkongah a mawtaw ding khat nung deuh a kilei ahi ve. Inah kilei hak pian ahih cianga bang thu bang lai hiam ci kei zong Sia Kham No phungset kai ve khat ve. I mawtaw sum don pen a kilei ta hiam? Kei bang a tua dinga pia hi kei leng khualzin kim lai hi inah, dollar 1,000 piak ding khawng a baih lo ahi ve. Koi ciang tung ta hiam cia dong kik kai ve. Aman zong a sum kingah kim ta inah, amau tanau pawlkhat khawngin amah la sang kah lai cia kisam masa kei, lei kei nia ci khawng peuh zong na mawk in a sia, kei zong tua peuhmah hi thei lo ding, lei hamtang ding, tua dia kidong hi ka na ci hi ei ci inah, Sia Kham No nong vaihawm in mawtaw khat kilei khin. Kong pai masa kai zong, kong pai kik kai zong, Tulsa ah no hih inntek pawlpi tenah ka hun zat ni khata nang au sumpi teng hong pia uh cin, tua pen ka tanute inn ding ka huang sungah amau inn a neih ma maw, a belh ding uh that nih singin khat, no a guak cing zo lo ahih ciang ken a lang behlap, no a a lang kizang maw. Tua tatun ka tute thum nuamsa lua kisa tai ellel, ka inn tawh zong kinai ahih cianga zing a thok teng tai to, tua ding mah ka cih nai ve. Hiah pakhan te pawl khua tenah pialpi khat sei inah, a pial na kisa in ngal tampi na awk ahih cianga, gala pialpi ka kam aw, hi ci mah le ka cih nai hi cih la phuah dana. Kei zong pen nong sum piak teng uh tawh ka tute a ding ka huang sungah inn khat lamin kinai ka hih ciang nisima ka tute tawh kithuah thei in, hi ci mah le ka ci hi ci. I lawm suang hoihte la a zang lian hi ngei. Tua hi inah Tulsa pen tua, no tua dia nong piak geu lo ngal uh kong pai simin pen Pasian in sumdon khua nong pia lo ahi ve. Tu tunga bel hong pia ta ahi ve. A hang pen kei guakin ka sep zawh loh ding na sep maw. Inah tun pen thu ngenngen din, i minam bupa kikum din, no pawlpi bek hi lo, pawlpi dangdangte zong, mun dang a a om pawlpi khuadang a te zong thu kiza ding inah, tua danin Hollywood te tawh na i semkhawm zo diam? Tua pen hanciam ding. Tha nong piak tek uh a, tua bangin sem ni ei, thupi ei, i minam a ding sum bel sum limlim ding. Ken khui hong zuak den inah America ah pen dollar 10,000 kingah ngei lo ahi. Ken inn ah hoih tak ang bawl in tua ciang kong zuak kei pen mate, ka sum ngah kik pen America pana dollar 10,000 kingah zo lo ahi ve. Tua cianga a zaihte bek 10,000 in cial pah ma lam leng bel ngah kik lo lo ding, tua bel thei phot ding. I piak nak leh, tua i minam a ding Topa na America hong tun buanga hih video nasepna tawh zong i Pasian minthangsak ni. Zomi kicite Pasian in hih dong hong tunpih hi mawk ve e maw ci-a i tu i taten zong, Ebenezer mualsuang khat phuhna zong hi diaih ciangin cia tha i ngah teka i budget hong tam leh Hollywood te tawh na sem ding. Tha nong piak khol kei ua, phamawh khol kei a sia. Nidanga na hih dan hong hih lel lo, tua ciang en leng pha zo ei na ci uh leh bel kei a dinga vaihawm baihlam ding maw. Tua khat pen tutung kong kalsuanna tua hi inah, tua i crusade bang tuni zing ciang ahi zongin, tuate December ni 1 pan ni 3 Palace-te kiangah ahi zongin, tun ZBCM tenah lungdam bawl sunga ding tua deninah hong hopih in aw kici nai kei ung. Tua hihte khempeuh pen tu tungah leuleu pen emergency crusade hi leuleu ahi. Hihte khempeuh pen amah kum tunga kigelkhol hi lo. Tua vai ding kisam zong hi lo. Tua in tu tung ngiat pen siapa kiangah hong sam in ka video nasepna tawh kisai in na sem nuam ing cinah ka nget ngiat hinah, nidanga pen crusade ding kisam ahih ciang ka lansa zeih zong hong samten a si kai ve. Tu tunga pen na pawlpi khawng un i siapa na Sia Do Khup a sum teng si khiam na cih khak uh leh kei a pen international pen, kei van pana thoh ngiat a, kei le kei kisik a hong tung. Los Angeles pana hih ciang pen crusade khat nei ni sia aw, nong pai ngal inah hong cih cianga tua hi leh ticket na lei ve vua ka ci hin, tua zong tam na sak uh leh 200 le bangzah hiam khat 300 kim hin cin hong pia kik thei hi leuleu tu tunga pen. A crusade vai a hong pai hi lo ka ciam maw. Hei, tua peuh tawh na kitot diu leh. Delegate khawngah Sia Do Khup LA pana hong lenna vai cih khawng agenda pai ding leh. Tua inah tu tunga pen tua a kigel kong gen crusade vaite zong pen amah emergency crusade hinah gelkhol hi lo. Ahi hangin Jesu nasep dan pen emergency vive ahi ve. Cina a damsakte zong a senior lai-a a dam dingin sayan na pia khol unla cih bang om se lo Jesu a pen. Va pai in kituak kha inah lam pai kim lai-a damsai bang om hi zen ahi ve. Jesu dan pen emergency hi zaw ahi ve. I gelkholh luatte sanga Jesu dan pen lam pai khawng kituak, Jairus tanu dam nadinga pai kim lai khawng lam, galkap pa nasem pa dam nadinga pai kim lai khawng pen lampi a cina thakhata na dam cih khawng, tuate pen amah emergency vive hinah Jesu a pen gelkholh om lo, 4000 kivak, 5000 kivak, budget kisuai lo hi mawk ahi ve. A nek hunte a khawl dih uh, hihte gilkial lei guai, an vak dih ni ci mawk ahi ve. Jesu a pen emergency vive ahi ve. Tua ciangin hih thumvei crusade ding Sia Do Khup sapna tawh kisai koi tak delegate thukhensatna om hiam cih khawng na kidong se lo ding. Amah Jesu dan pen emergency vive hi zaw ahi ve. Sia Do Khup video zaih dia kisam in hong tunteh thakhata crusade kibawlsak hi lel ahi ve. Tua hinah ka hotel bang zong kei le kei ka sap hinah crusade hong bawlsak na uh teh na piak ding uh. Hi leuleu amah naten paidan khat nei ahi ve. Naten paidan khat nei ahi ve. I khua lamah zong lo kho khawng i lelh cia tha kicial in mi tha i cial nak le an vak kul hi leuleu ahi mah. Naten paidan khat nei hi leuleu. Thugen khawng sang se lo din hong sam ziau din e na hih nop hi uh. Ko a khawsa ciang tavuan lak hi nung inah nang sep nop sem uh cin hiah thu hong gensak kei leu cin bel a hotel khawng sap kul lo, vanleng sap khawng piak kul lo hi leuleu. A mi a crusade dia i zat leuleu cianga bel a kilawm a kituak a gamtat kul hi leuleu ahi ve. A iang a kipia khin khawng aih mel zong theih lo hin a bukingte tawh zong kimu nai lo ih ciangin maw. Topa hehpihna tawh tute bel zan thum ciangciang hotel sap lah liang dia zong Pasian hong koih nawn lo hi mawk ahi ve sia. Halleluiah. Ai le tuninah bang kikum nuam i hiam cih leh lungdam kei leng vai khempeuh kisia mawk ahi ve. Lungdam photphot ding. I nupa i nih lungdam kei le pen buaina tam mahmah mawk ahi ve. Lungdam het lo sa nupa nam lian nak le bel suna zong senpi lo, zana zong senpi lo hi pai ve. Lungdam loh pen poi mahmah mawk ahi ve leitungah. Lung a dam kei leh a senpi lo vive hi pah leh. Mihing khat pen a lung a dam kei leh buaina tawh kizom hi pah. Pawlpi khat pen a lung a dam kei leh buaina tawh kizom hi pah. Tua ciangin bangci lungdam ding hi mawk ahi. Halleluiah. Late 69:30, 31. Lasakna tawh Pasian min ka phat ding a, lungdamna tawh amah ka pahtawi ding hi. Hih banga hihna in bawngtal tawh biakna ahi a, bawngtal no tawh biakna sangin zong Topa a lungdamsak zaw ding hi. Nidangin meihal biakna a kipiak ciatciat lai, tua banga praise and worship nen biak ngeingai cih hun hi nai lo, tua hun lai pen meihal biakna kipia ciatciat, tua bek pen Pasian in biakna a a sim hun lai. Tua hun lai nangawnin tua gan tawh bia a, sa go a, si tak a Pasian i biak kei biakna sang nangawnin ah music tum a, la sa a, Topa hoih hi cih ziahziahna pen i biakpiakna i gangawhte sang nangawnin Topa a lungdam zaw hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Gangawhna pen sawlna hi in ah, aana hi in ah, sep loh a phamawh hi in ah, lunglut zong om, lut loh zong om ahi a, Topa in tua ci un ci mawk ahih ciangin ut leng ut kei leng a kisem nasep ahi ve. Ahi hangin biakpiakna bel a ut tengin nasep hi leuleu ahih ciang Pasian in tua thupi sa ahi ve. A ut lopite nasep hi lo. Ut a lungdam taka a lungsim tawng khempeuh tawh Halleluiah, Topa hoih hi, nuam sing Topa ci a Pasian phat ziahziahna pen biakpiakna gangawhna lo ngal tawh Pasian in biakna a san loh hun lai nangawnin gangawh a i biak sang zong i Pasian pen la tawh phat ziahziah a i biak pen amah a lungkim hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah pawlkhat ten ah lung a dam mahmahte Pasian a kiphat ding sa mawk ahi ve. A leitungah nang lungdam nading ngeingai pen bang hangin ah hun om den kei mawk ding. Dawimangpa lam a hih leitung pen lungkhamna gentheihna gampi khat hi mawk hi ve. I nuntak khuasak nang zon kul hi ven. No innkuan bek hi leucin phadawm lai. U le nau tawh, beh le phung tawh, sung le pu tawh, i pawlpi bup tawh nungta hi mawk viang. Tuni ei innkuan sen, a senpi lo khat in i lungsim hong nasak ahi ve. Kei Zangkong ah hitak hong pai lian dih ta. Zangkong ah om. Hiah Sia Lian, ok, Sia hong nusia hi ci maw. A pai dingin niangtui sai a kituah. Sia aw, visa ngah bilbel ing e ci lungdam taka kinohsiat tua pen ka kilet tawpna uh ahi ve. Tua pen a video na en kha ka hih tak cianga ka khitui hong luangin hotel ah kap mawk ka hi ve. Tua khat man. Tua khit ciangin ka pano tapa ta, ka naupa ta kum 8 a pha, mucu bangah sangah i mawtaw tawh ka va dawn zel, a pahtak huai mahmah numei teci taka tei khat pen Zangkong kam sungin hong nusia hi ci leuleu mawk ahi ve. Tutung pen khitui luanna ka manawh ding lam hi taleh, ka nusiat lam hi taleh hong tam kei mawk ahi. Leitung i cih pen ei a tua bang munah om hi inah, ei innkuan lian, ei mimal lian i senpi ta zong inah, i kim i kiang, i u i nau, i lawm i gual hangin hih leitungah pen i lungkham nading khop, i vangih nading khop, ei innkuan i senpi mahmah hangin i naupa, i upa, i pate khat, i tanaute, i sung i pute khat, a senpi lo lua khat, a cimawh lua khat, a lungkham lua khat om le zong lungnopna om tuan lo ahi ve. Tua ahih manin i tenna leitungah bang hangin nang lungnuam ngeingai inah om thei tuan lai zang. Leitung hi lai, vantung hi nai lo. Tua lungkhamna guampi sungah a kawi pai kawikawi mihingte i ciangah bangin ei teng lungdamsak ding hiam cih leh Pasian phatna in hong lungdamsak ding mawk ahi. Lungdam ciangah Pasian phat dih lo. Lung a dam ciangah Pasian phat dih lo. Lung a kham luat ciangah Pasian phat ding hi mawk ahi. I Zomi khangluite thupi ka sak pen sihna ciangah zong amau i Zo late tawh zan haka, si zan hahna la sa inah a thupina bilbel pen a si pen bang a that a mante, a galhangte khawng bang ahih leh tua a si pen pahtawina la a sasa mai uh ahi ve. A ngaihna la uh sa zel, a pahtawina la a sa zel ahi ve. Tua banga amau hun zang. Papi khatkhatte in pen tua siluang zanhakna khawngah khuang kitum, la kisa, khitui luang kikap, hong ding to in bang gen hiam cih leh, nuam dek lo, lam ding ci mawk ahi ve. Khuang kitum la kisa in hong lam ahi ve. A nuam hi lo. I pu i pate a dah nin zong ding to in ah lam uh hi. Amau pen kha om lo in zu, zu kha om ahi ve. Ei tapidawte sungah pen a nungta Pasian kha om mawk ahih cianga nuam dek lo lam ding cih pen i zat ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Buaina tam mahmah ciang, vai a tam mahmah ciang, lungzinna tam mahmah ciang, i van a gih mahmah ciang, i lam nop het loh hun ciang, i Pasian phata lam ding, i Pasian phatna late sa ding. Tua Pasian phatna la i sak cianga i Pasian pen hong lungdam ding, gan tawh biakna sang zong hong lungdam zaw ding hi ci mawk ahi ve. Na Pasian nang tung hong lungdam le tuate na buaina hong veng ding na hi gige ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I buaina vente Topa i phat sawm cianga buaina khat khit khat hong kithuap, tua bang ciah i phat ding hun om lo. I buai mahmah laitak mah Pasian phat ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Vai a tam mahmah, tulai pau le vai a sah mahmah laitak. I pau pen i phuah tawmtawm ahi, tanglai-a vai sah cih bang om zenzen lai zang lo. Hoihna khat nei bilbil ahi ve. Vai a sah mahmah hun mah, na thang a het loh hun mah a, a nungta Pasian pen phat ngiat ding. Tua Pasian na phat ciangin amah hong lungdam ding. Halleluiah. Amah hong lungdam ciangin ah na vai hak sang bei ding hi. Tua dingin Topa'n thupha pia hen. Nehemiah lian 12 a neu 46. Bang hang hiam na cih leh David hun lai-in Israelte a ukpi le phatna le lungdam kohna a makai-in Asaph a om hi. Praise and worship makai i cih pen tu huna om hi lo in ah, tanglai pekpek pana Pasian in ah tua bang siamna a nei ding mi a na koih tohtoh. Halleluiah. Ka limgente pawlkhat in zadah mawk in, hih pen talent hi in ah, a siam teng i sep ding ka cih leh, internet a lasa khat bang, a biakinn a lasakna khat post in, a Sia Do Khup in bel tua ci sam in, a hiangin Pasian ka phat nopna hi ci zezen a post bang om ahi ve. Amah i telkhialh dan mate. A mai-a Pasian va phatto ding pen talent neite in ah a sep ding. Thugen ding zong talent a neite in ah a gen ding. Pasian i phatna leuleu pen dena praise and worship i neih ziahziah laitaka mi khempeuh aw Topa phat un, Lai Siangtho in a cih hun pen tua hun ahi ve. Mi ahi khempeuh in phat ziahziah ding. Tua khit cianga a makai ding bel siamna a neite, tangtawng Lai Siangtho lui hun pek pana tua siamna neite pen kituam koih ngiat ahi ve. A lasa ding, a kongcing ding Nehemiah in ah a tuam in ah seh ngiat. Tua hi in ah hih praise and worship nasepna i cih pen mihing le Pasian a kizomsak nasep hi in ah khangnote in zong thupi ngaihsut mahmah ding. Stage show dan khat a, concert dan khat a tuat mawk lo ding. Hong mu tam ding ahih teh nungak lai tangval lai ka hih ciangin ci a, kizem zeza a, ei kilahna, ei kizuakna peuh a zat ding zong hi lo. A mipite le Pasian a kizop ding nasep a sem hi in ah, tua nasep pen lian mahmah ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang crusade ka bawl ciang khat veivei thu ngen lo a, tua praise and worship pana kha in deihtakna a sep cianga khangnote zanga, praise and worship makaite, lasate zanga Topa na a sep hun ciang pen thu gen nawn se lo ka hi ve. Ki-apna sam ziau ka hi. Mi tampi khitui luang in ah Topa kiang zuan in ah, tua ki-apna lasakna hanga Pasian tawh a kimu pen mi tam mahmah ta ahi ve. Hih pen crusade naseppi khat ahi ve. Pasian phatna biakpiakna limtaka i bawl ngiat pen. Halleluiah. Tua Pasian lunggulh taka Topa Pasian i biak tak ciangin ah, a taktakin kei bang a la phuak mi kaih zawk deuh mah hiam bel thei keng in ah, thu sangin la in ah hong zo mengmeng zaw ahi ve. Sikhawng ka galte zong pen a ta uh ahi zong a nu a si pen a hoihna teng thugen, inntek thugen kikhelkhel a, thum bang li bang inntek thuzaksak a omte pen ka hehna suak lel ahi. Ahi hangin a tua a site a ngaihna uh Zola dawng khat dawng nih la phuak siam khat in phuak a hong gen pen ka khitui luang mawk ahi ve. Thu sangin lai in ah i lungsim hong zo baih ahi ve. Tua ahih manin Pasian phatna biakpiakna i cih pen mihing le Pasian i kizop nadingin ah a nai penpen, hong kinaisak baih penpen, Pasian maipha hong musak baih penpen nasepna ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin i Pasian biakna phatna, i praise and worship te pen thuneu ngaihsut lo ding, kihel tangtang ding. Mate, na lungkhamna bang a tam ciangin thangah lopi a, a mai-ah paito ding a, seidei gawp lel ding, dianggawp ngingei lel ding. Nang a pen na engine pen nidang lai Jeep engine RTC te hi in ah, kinu zo pak nawn lo ahih ciangin na kha engine dol lo ta. Amah a kizat loh zong sawt mate. Ken tha ka ngah mahmah mai ve. No khangten bel a thei in thei nawn kei, nu cin tute tawh nangawn pei nawn lo ta na hi ve ua. America te bangin pen na khutpi khawng uh tawh kha lo khat mekin mawtaw pen rin cia set kinu ta hi ve. No a thei lo tampi om ding, ko papi pawl in thei lai kai ve ua. Nidang a mawtaw a kimawk tuan thei hi lo. A tawh khawng tawh rin a ci hi lo, nidang mawtaw te pen. Handle peina kici in, tua handle zong bang hi ding hiam thei keng in ah, sik a kawi lingleng a kibawl kha tawh mai. Mawtaw i tuan ding ciang a tua a mawtaw spia pen in ah a mai a va khum to tenten in dik taka tuang pei ahi ve. Khat vei a ngah dik suai luai ciang mah bang a khul bang kaipik pek khot zen ahi ve. Dik taka pei pen dik taka hun khat te mawtaw rin hong ci lian le bel a tua a peina bang ama thu hong kilau zen ahi ve. Tua ciang dokkhia in ah a koihna hoih taka koih in ah ama thatang kizang nawn lo leuleu. Engine thatang kizang ahih ciang mah mawtaw tungah tuang phiupheu in ah a utna na tung hi leuleu ahi ve. Tua engine in amah a puak theih nadinga thatang gim phot kul ahi ve. Khat veivei ciangin i tenna leitungah pen lungnopna vive om zenzen lai zang lo ahih cianga, hua lam thu za, hih lam thu za, i deih loh vive, i heh nang vive, i dah nang vive, leiba sikna vive khawng peuh hong tung nuam loh nading vive hong kitun tuah ciangah bel leitungah i kha engine te pen dolgawp thei mawk ahi ve. Khat veivei te zong peuh va hang lia lua kha mawk hi cianga, piangthak pipi, sia pipi khawng mah, upa pipi khawng mah, numei makai, khangno makai pipi khawng mah zong pen i aw khawng tolgawp in, hanggawp in, gen loh ding zah khawng gen in, i tate khawng zong peuh samgawp mai thei in ah, i kam in zong gen loh ding zahpi gen ahih ciang tuate i Kha Siangtho pen amah hehna om nak le a nak dah lua in tua Kha Siangtho pen a dah baih mahmah. Kha i ciang mah lungdamna a an, Kha Siangtho i an pen lungdamna hi. Topa hoih hi, Topa hoih hi cih det kehna pen aman an a an hi in, tua hi le pen kha pen a no suak den ahi. I nuntakna Topa hoih hi cih ding hong om det loh tak cianga, hehna pen hong tam cianga, han gagana khawng hong tam cianga pen tua i kha engine pi pen dolgawp mawk ahi. Tawh mek ziau tawh kingah nawn lo, pei tawh zong kingah nawn lo. Tua tak cianga thatang zat kul ahi ve. Aina, umung tawng. Me a nuai ah RTC te bang Tedim ah, tua palik len sakhawng khat a suk khawl in ah, phalbi cianga tua pen a pei tawh zong kingah lo hi leuleu tua RTC pen. Puan a nuai ah a spia ten zing tunga na tho bai in ah mei na cih ngiat. A zi pawm mahmah le pen thang ippi diesel buakin tua hal in ah tua tawh hih tawh hi ngiat ahi ve. Mawtaw hawlpa bang tua mawtaw a kihal lai-a na ihmu lai hi zizen. A mawtaw pen a engine lam a nuai pan na kihalhal ta. Tua khit cianga a kinu thei pan ahi ve. Hal kul. Khat veivei hih leitung i nuntakna pen lungdam nading vive om zenzen lai zang lo ahih cianga, haksatnate, lungkhamnate vive in i thuzakte pen zak nop lo lua ahih cianga, tuate in pen i kha engine te pen dolgawpsak in ah, kha thalawpna peuhmah om zo nawn lo. Sia Do Khup gen zong tha kingah nawn lo. Sia Kam Hau thu gen zong tha kingah nawn lo ta mawk ahi ve. Hun khat cianga pen lasata zong ngai kawikawi, i zaksa vive. Khat veivei ciang bang heh ci ci. Khat veivei bang lakhui hi a hong lei aw a cih ciangah hong kikhawm nawn kei ning ci ci. Lakhui lei nuam lo lua kisa kikhawm nuam nawn lo ci ci. I nuntakna te tua banga i zawmgawp i thadahgawp hun hong tung thei ahi ve. Ahi hangin Pasian phatna loin tua i hing zinpi pen i hingsak kik zo lo ahih ciang Topa a kiphat ziahziah teh na thangah loh ni kek mah zong hi a mai a paito ding Pasian a phatte lakah kihel ding, kihel mawkmawk ding ci phot ni. Thangah lopi mah kihel mawkmawk phot ding. Na ut le zong na lawmte khawng na kiangahte khawng en en phot kawm lel ding bang a ci uh hiam ci ding. Na khe khawng na khut khawng tangsaksak ding. Ahi hang nang pen a sunga ingzin nei nai lo ta bel kinu thei lo ahi. Nang pen a Kha Siangtho neisa hi inah a mi ngah teng a mi neih teng a nei hi inah dol luai cianga tua kha pen dah luai ciang a tang lo hi lel inah tua mionpi a sona lakah va kihel lecin crusade khawngah va pai leteh biakpiakna khawngah va kihel leuleu lecin pen nanga pen a sunga a ingzin a neisa a kha ingzin tawm phiphet naih tak cianga na thatang zanga Pasian phata nong kilawhgawp takteh na upmawhsat tha ngah zaw na hi. Kikhop ding bang tha ngah loh lua a pai kei pen biakinn sung na tun leh na upmawh lohpi a mailam zong tuh khol lo a nung khawngah tu hithiat khat pen i praise and worship hun sung khawng khat khawngah i khitui khawng hong luang kei mawk thei ahi. A laisai zenzen lai zang aw e cih phial a mate. Pasian kha in pen hong it mahmah mawk ahi cia i thangah loh pen ni-a zong Pasian kiang mah pai ding. Hih biak Pasian phatna biakpiakna pen thupi ngaihsut ding. Halleluiah. Tua i leh i lung hong dam ding. I lung hong dam le bangci ding? Nupa kal hong lemtang ding ahi. Senpi i cih zong Kawlte pau hi. Ei pau ah pen lemtang. Lem mahmah ding hi. Na khempeuh. Tua hi ve. Teek le mo kal zong hong lemtang ding. Mate. I pawlpi kalsuan ziate zong hong lemtang. A heh pian vive i kisukkhak ciangah bel baih lo ahi. Pawlpi meeting khawng zong pen ahi theih leh kha sunga a bualcil khangnote khawng bang pen meeting khawng zong kihel kei lelleute. Thangah nam zawi. Ko ka pawlpi uh a khualtawng a thei tampi om nucin hei lei khualtawng. Tu lam teng pen 11 a tam pen hi den. 11 Topan thupha pia cia laman khiat mahmah cia tam mahmah den ahi. Upa ut ngei lo. Ana ta kum khat tel. Meeting ka nei uh le ka meeting uh pen khauh pai pian ahi cia. Lawmpan e hi bang hi ngai le kei upa ut nawn ong ei ci le lai ve. Vai siangsa in tua zong. Amah lungdam lo vive khawngah tukhawm leng pen leitung meeting mah bang thei mawk ahi ve. Ko Emmanuel pawlpi bang pen tuna nuam toto taite kigen ngam pan hi na a mite zong khami tai cia maw. Biakinn kisiansuah masa pen Emmanuel te a hi ka ci ahi ve. Biakinn kimkawta tai cih khawng pen khamite in Emmanuel ta a ette hi na. Ko nidanga upa meeting kibawl. Khat in ah pulpit tung pan thu gen suk. A nuai-a tu upa pan a nuai pan na sel to. Tua bang hi kei ci a tutsa na sel. A tunga pan hi mah ci a nuai-a pan hi kei ci. Tua cianga a nuai-a tu pan a mai-a sumpi donna kuangte om ahih cianga tuate khat lai-in ah deng dinga ngim to ta. A tunga ampa zong tua lai whiteboard hun lai hi nai lo in blackboard a kizat lai a kunggol pipi a kizat lai ahih cianga a tunga pa zong a hehsuak ahih cianga tua blackboard tutna kung kai tan in ah hong tuakkhia sallum dih ta ahih cianga a nuai-a upa pa tai. Tai in ah biakinn kimkawta tai kidelh. A nungah a phelh ding upa teng in zui luailuai. Khamite in ah siansuahna biakinn kimkot cih khawng pen ko Emmanuel ta a etteh ahi ve. Ko tua biakinn kimkot ka zat uh sawt lo ta. I lungdam kei le pen meeting khawng leitung meeting te sanga uang zaw thei mawk ahi ve. Biakinn sung pana kizan delh khawng om thei mawk ahi ve. I lung a dam kei le thu san hak mahmah hi ve. Mi khat tungah na heh phot ngelngel le pen Ama cih loh lamlam ci ding cih thu ahi ve. Tulsate nai khak uh leng maisak unla. Tulsate khawng hi kha thei in cin. Pasal khat pen a zi in ah uk lo piansa ahi tam ci ahi ve. Numeite tunga khasia lua ci mawk. Tua ahih tak cianga mawtaw a hawl tak cianga pen a GPS pen numei aw a pau hi mawk ahih cianga mawtaw hawlte numeite thu mang lo ding ci-in ah GPS in ah ziat lam a cihte vei lam a hawl ci mawk ahi ve. Ama na hehna khat a om phot leh mi khat tungah na heh limlim leh pen tua nu tua pa i thugen lagente ahi zong a vaihawmna ahi zong na khat peuhpeuh a hoih phial zonga GPS cih lohna lamlama hawlpa dana ama cih loh lamlam ci ding cih lungsim a khensat sa hi mawk ahi ve. Khat veivei bang ei cih pen hong ci kha ahih ciah i heh bang suak. Tua ci ngel ding ka ci ven, tua cih na hih leh ut lo pipi na tua lo lam a pan kul in ci ei ci hi in i khensatna tua dana hong pai mawk ahi ve. Mi khat tungah na lung a kim kei ngeingei phot leh pen ama cihte a hoih phial zonga mang lo limlim ding. Tua pen lungsim khensatna om mawk ahi ve. Na lungdam leuleu leh pen vaizang mahmah hi. Ka panote khat pen a zi thumang lua mahmah a minthang kei khat om ahih tak cianga beh le phung u le nau khempeuh in nang na zi cih bekbek a na gamtat lawmlawm ci den kei cianga aman pen haksa sa lo ahi ve. Huai numeite thu hi ci ta zongin ei sangin a hoihzaw thei peuh leh man ding mah hi mai lo dia hi maw le ci lel ahi ve. Amah a zi tungah lungdam mahmah lel ahih ciah vai siang ahi ve. A tua a zi thuman pen aman haksa sa het lo a beh le phung teng na gim kei pong mawk in a ama dia bel haksa het lo lel dan ahi ve. I lungdam photphot leh thu kiman bai ahi ve. I lungdam mahmah ni a thu zong sel nuam lo hi ve. A hiang na heh ngeingei leh pen na hehna penpen i gen pen sel hamtang ding meeting point neihte i lungsim a tuam mawk ahi. Mihingte i lung a dam kei leh pen buaina piang ahi. Lungdam lohna in zong khensat khialhna tampi i nuntakna hong guan ahi. Tua cianga Topa sungah lungdam, i Pasian phat ngiat phot ding, i music-te tum ding. Halleluiah. U Mung Tawng khiukheu bang ko zahtak mahmah ka hi ve uh a. I lawm Thang Sian Khai zunkhum natna tawh zato a om si ding cih thu hi ta. Nunga kumbul a ka nupa uh a Mali ka pai uh a, tua taka sumpi dotsakin teng 30 val ngah ka hi ve. Siavuanten Zangkong a sum ka piak teh siavuanten hong let miauh lian ei, Sia Khup inn ah hong ciahsak ei. A hiang kei pen si lo ding, Pasian hong damsak ding hi. Ina hih teng tawh na kibawl ning ei ci-in ah sum ka puak. Nunga Facebook khat ka et leh i lawmpa biakinn uh ah guitar tum in a ZO zo ci giahgiah, a ZO zo la sa giahgiah mawk ahi ve. Topa hoih mahmah. Ken pen music tum masate zahtak ka hi. U Khai bang bel ko ka biakna uh kibang lo. Ahih cianga aman kei seidei peuhmah pen deih lo ahih cianga ka mina zong sam lo in tu dong seidei pu hong ci ahi ve. Ka upna uh bel kituak kei lo. Khatvei bang Zogam Lalpu tawh ka inn uh ah, hia U Dal Mang ten kam lai uh ah hong hoih in a, khavai kinak sel lua ka hih ciang uh ah ka lawmnu bang nak dah lua, na khawl ding uh, no lawm ta teng, no lawm ta teng khawl phot ding uh ci, niangtui bang hong bawl kei, inntek nun kam humna. Kinak sel lua in ka man uh teh, kinak cih lua hangin pai ding uh. Sai khat a niangtui dawn khop kei le nidangte i kimuhte nuam nawn ken ci ei ci-in a niangtui va dawnpih hi bilbel ka hi ve. Ka upna lam uh bel kituak het lo. Ahi hanga music ka uk theih nading, la ka uk theih nading, tua pen amau pawl pen kei neu lai-a lasa masate pawl hi in a, tuate in a hih tuni ciang tua i video zaih ding dong a nu Pi Ngia lamsang ka uk nading thangguan a ci ka siapipa khat a tua teng ken zahtak ka hi ve. Amah zong ei mi sunga drum khuang khen masa penpen pawl ahi ve. A nasia mahmah amau len lai-in maw. Kuamah a zahtak lo uh hi. Mangla Kalala a sa ziahziah hi inah. Pu Pum Dalte tawh ka kiho le pen, ko hiah Mungtawngte tawh Zomi TY khat ka om lian un pen, Kawlte zong a Zangkong nangawnah a TY lian in om zo lo, kua Saitamate khat, tuate bek om ci mawk ahi ve. Ei a zomto a nungthuap dingte hat lo hi kei leng pen, tua Chisan Mawngte khawng i thupha pen ei a ding na hi zaw ahi ve. No zong na zai deuh kha na hih ciang uh a aina, Pasian na phatsuak hi leute pen a tua thupha pen ei a ding ahi ve. No na zai zek kha na hi ve ua tawlkhat maw. Tua hi ve, na kituiphum baih lua. Na kituiphum baih lua baih cianga. Music pen i nuntakna dinah a thupi mahmah. I hehna zong hong damsak thei. Lai Siangtho sungah Saul sunga kha gilo a om a hawlkhiat nading pen tua lai-a biakna siampite zong om ahi ve. Tua ciangin dawi lamsang tawh dawi thoihte, aisante, khong a khaite zong om ahi ve. Biakna nasem siampite zong a om ahi ve. A hiang tua dawi taktak kumpipa sung, mi mawkmawk sung hi lo in kumpipa sunga a om dawi hawlkhiat nading pen nai 8 bang hi ta ve mute. Tua dawi hawl nading pen a dangin zozo lo hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah tua ding kua kizong hiam cih leh, tua ahih ciangin Saul in a nasemte kiangah, limtakin a tum thei khat kei a dingin hong zong unla ka kiangah hong paipih un. Music pen a u khempeuh i phialsai ding zong hi lo. Dawi hawlkhiatna i biakinn sunga tum ding taktak pen limtaka tum thei ding ci mawk ahi ve. A lit tum nai le a lit pen hoihtaka a tum thei ding, keyboard nai le keyboard pen limtaka a tum thei hi ding, drum nai le zong hoihtaka a tum thei hi ding. I lawm dang teng lehkaih kei nam hi lo ding. La kidem nam cianga pawlkhat a aw lehkik lo mahmah kei pawl om ahih cianga, la makaiten lawm a khatna i ngah ding na deih taktak le nang na tawp in a cihte pawl dana. Lawmte music a nawngkaisak keite zong hi lo ding. Tua dawi hawlkhiat nading pen limtaka tum thei ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tulaitak pen praise and worship cih khawng i leitung bupa a minthang kei hina, i Zomi sung zong tua hina hong nawk mahmah hi ve. Ko kham lama te khawng zong tua tawh ka hih theih zahzah uh a, a music om zahzah a kitum hi hina, guitar bang a nei zo loten khuang a kitum ahi ve. Tua tawh hi hina thupi hi. A thupi mah bangin limtaka sin ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ukpong mawka siam tum teng lo a, a pulpit ut den kei nam hi lo ding. Limtaka tum thei ding. David bang hangin Pasian in zang hiam? Nate limtaka sin. Tuute zong hoihtaka cing. Gamlakah zong amah pen kung fu kimawlmawl ci mawk ahi ve tua pa pen. Hih pa pen na a khangno lai-a a cidam nading khawng zong na sin inah. Tua cianga a keelte pen vompi sangte, a tuute pen vompi sangten a mat ding tak cianga tuate pen a man na zo ci mawk ahi ve. A bil khawng man lel, a gawl khawng hek tan ziauziau lel ci mawk ahi ve. Tulai-a siamna nei tam mahmah inah sahang seng khawng a om nai lo mawk ahi ve. Mi le mi kiseng khawna bek om inah mate. Tulaitak bang ong lah pen ko Kawlgam hamten kisak theihpih kei ung ei. Mi le mi ciang ahi ve. David a pen mi le mi hi lo, mi le sa. Gamsate khut sung pana a tuute a hon zo siamna a neipa. Halleluiah. Ei, siamna kici namkim na sin. Tua ciangin lai-a lasakna tumdan khawng, music tumdan khawng pen zong limpha takin na tum ahih cianga midang sanga na siam zaw a khangno hun pen a man khangno khat i hih theih kimawlna, thahatnate a kipan music siamnate pen a kimtaka hih pan pen na nei to diudeu mawk ahi ve. Lumlum lo ci mawk ahi ve. Zingsang khawng tho ah ngiainguai cih bang om lo. Lol sitset kimawlmawl ahih cianga a tuute pen a man tua gamsate kiang pana honkhia hi. A tuute it ahih manin kisin hi. Halleluiah. A tuute hoihtaka a kep zawh nadingin tu a susia theite bangci dal ding cih pen amau hun lai-in a kisam a thatang hatnate amah kisin hi. Pastorte, tuucingte zong i tuute bangci kep ding cih pen kisin kul hi. Bangci leng humpi sangte khut panin kem zo ding cih pen kisin kul hi. Bangci leng pawlpi hong taibeh ding a mi hiam ci-a pawlpi tuamtuam ngawidawhte khut panin i suahtak theih nadingin bangci cin ding cih pen kisin kul hi. Pastor gilo lua khawng hi leh zong migit kul hi. Migit kul lai ve. Amah David pen gampalak ah tuu koici cin ding cih kisin hi. Hihte ka tuute pen hong laksak nuam gamsate mawk ahih ciang koici dal ding cih pen aman na sin ngiat ahi. Tua ahih manin aman tua a tuute pen na kem zo hi. A lungtang ah a tuute a tavuan, a nasepna, thupi simna om ahi ve. Amah a ute pen galkap sungah thum tak om ahi ve. A za lian lam vive hi. Tulai bang hi leh bu tho vive. Thum bang a pa in ah galkap sungah koih. David pen innkuan nasem ding tuucing lamah koih ahi ve. Leitung lam hi leh pen, pa aw, kei pen mi nuai-a om dingah nong seh ngiat hi. Ka ute galkap tumsakin za liansakin ah kei gampalak lamah nong hawl ci-a a gina lo khat hi leh amah khasia ding ahi ve. Aman tua khasiat pahpahna lungtang pen nei ngiat lo. Halleluiah. Khasiat ding bekbek na zonzon leh pen David khekhap tawn zo lo ding, na nuntakna kiam ding. Na pa tungah na khasiat a, na nu tungah na khasiat leh bel nang a papai hi ta, leitungah khangual ban lo ding. Na nasepna ah na khasiat leh khangual ban lo ding. Na siate, na upate, na makaite tungah na khasiatna, na lungkim lohna bekbek na gengen leh khangual ban lo ding. David pen tu laitakah a kipia tavuan bangci zawh ding ka hiam, tua bek ngaihsun lel. Aw, pa nang unau hong khenpian mawk ci ei, a za lian ding, kumpi inn sung lamah om ding leh gampalakah om ding nong tuam seh mawk, aman ci se lo. Kei tu laitak pen ka pa in hih tuu teng kem ding hong muan ahih tak ciangin tuute ka hut zawh nadingin bang, zingsang tho baih kul lai ve. Hatna a sinsin kul hi ven. Amah hun lai-in tua sai-a i leite khawng a dom ding khawng, a kaih ding khawng om lo ding hi ven. Bang hih ding a, ama om lai-in suangtum khawm ding hi ve, gamlakah tuucinna. Suangtum a neu pian khat dom, zingsang simin. Bantha khawng hong gol zawk deuhte a pamah a gol zaw deuh khat dom. Kisin. Tua pen gim mahmah, khol bang leng kei. A hiangah bang ngaihsun ding a hia? Hih ka tuute pen mi in zong guksak thei, gamsate in zong hong ne thei. Hih teng kem ding a ka pa in hong muan hi mawk ahih teh, hih teng kep zawh nading hatna ka neih kul hi cih pen amah tua lihcen khan a bawl dit kei kul hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong piak ding, Pasian in ah i kep dinga hong piak i pawlpite, i tuute bangci kep ding cih pen tuucing khat in ah nakpi takah ngaihsut kul. Bang lamah lihcen khan ka bawl ding kisam hiam? Mihing pen a famkim om lo hi ve, a bukim mihing kiom lo leitung hi. Kisapna khat tek om hi. Sia Do Khup bang zong a kisapna tam mahmah ding hi. Ka lawmnu buai thei mahmah hi ve. Kei ka kizen lohna vanglak pen ka nasep bang a tam ngel tak cianga, tun no mai khawnga thu genin hong hi ci ceca bek hin, ka inn khawnga hi ci ceca ding hong sa lo ding na hi ve ua. Ka lupna khan khawngah pai phei, kawnggak suah phei, tuam suah, vik phei, hua mun khat a kibang, puantung silh suah, hua lamah lawn phei. Sia Do Khup pen kizen het lo ahi ve tua lamah maw. A puan khawng khep litlet a, a bizua a koih den ding khawng na sak uh leh a lupna khan sungah lut leute, a sanga kibang aw, a niama kibang aw. Puanten bang a tengin a na semin gim lua, lum nuam ta. A khaina zong khai man lo, a lupna nuai-ah khesukin lupna lum to. Zingsangte a kuala nam lai. Tuak sukin kituak lian kai to tengin pai. Sia Do Khup zong pen ahi khawngah ahi cetca tang din pongmawk hanga a bukim lohna vanglakah nang mahmahna tampi tak nei ahi ve. Mihing pen a bukim om tuan lo. I thupina pen a mipite in zong tua a thupina pen i et dih lel leuleu ahi ve. Sweden ah Abbate kiang va pai ka hi ve, ei khan lai mate, Abbate pen. Abbate, museum ah va hawh kai ve. Tua takah ka pai ciang pen bang ngaihsun ka hiam cih leh, amau tua a bate li pen numei nih le pasal nih kiteng un ah, kiteng suak zo lua a kikhen kik nemnum uh ahi ve. A tangthu hoih het lo ahi. A hiang Sweden ten pen tun a museum nasia taka bawlsak in tua et theih ding a khempeuh koih in ah, leitung bup pan a en a kipai uh, kei bang zong va en phanphan kai ve. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, nam thupite i a thupina pen amau a gam uh a tawisangna en ziau. A nupa khawng in a khantawn kiteng zo maw, kiteng zo lo, tua ama mimal a ne ciat lamsang en lo lel in, i minam bup pen Sweden gam neu cik khat pen leitung bup ah hong minthangsak hite hi ci-in ah tua deihtak a pahtawina bawl uh ahi ve. Leitung ah pen i lawhcinna lam, a thupina lam ki-etsak ziau ding, mi ngaih ciang thanemna khat teitei nei ding. Ahi zongin i thanemna in mi a thanemsak khak leh tua pen i bawlphat kul ahi ve. Kei puan lawn ziau a, hua bang khawng a ka ban in pen no innkuan hong kitawngsak lo ahih ciang a, tu ciangciang ka ciahte zong na bang lai ding kai ve. A hiang tua ka vei tua khawng lawn to a, hua khawng a kibang khat hang a, na nupa khawng na kikhen lawh mawk uh leh bel, puantaihna mipu tawh na taih ding, na khep lilet ding kai ve. Tua, ei, bang a na khai nawn kei ning ei, puanten khawng a kualin na nusia nawn kei ning ei, tua bel ka bawl kul ven cin maw. Tua tawh innkuan kitawng nong om kei nak uh leh ka ciahte zong a kualkualin na koih lai ning. Mihing pen i thanemna khat ciat om diudeu tek e. Tuucingte zong a thanemna om ding, tuute zong i thanemna om ding. Tua pen khat le khat i kitheihsiam kul ahi ve. Ahi zongin David mah bangin ah sate in ah hong neksak loh nadingin koici ding, bang lamteng ka kisin kul, bang lamteng ka kibawlphat kul cih zong i ngaihsut kul ahi ve. Tua pa in pen a sepna ah tavuan zo ngiat mawk ahih ciang a, Pasian in amah pen thupha pia ahi ve. Tuute kemkawm, Pasian phatna pen music a kilawm tawh phat kul hi cih pen, lai-a lasakna pen aman na tum den, na kisin den ahih ciang a, tua pen amah siam mawk ahi ve. Limtakin tum thei hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Kumpipa sungah dawi hawlkhiat nading pen tua limtaka a tum thei pa kisam hi. Lai-a lasaknate hong tum hi. Kumpipa heh lua pen hong dam hi. Tua Saul kumpipa natna pen natna dang hi lo-in heh luat natna hi cih ciat ahi ve. Amah khe khawng na bai kei cih bang hi lo ahi ve. A khe na cih bang lo, a ha na luat ciang pang khawng hum zong hi lo ahi. Tua pa natna cih ciat pen na heh lua hi lel pong maw. Heh luat natna. Tua heh luat natna dam nading zatui pen siavuan siamahte, Israel sunga zato siam doctor-te in a cih nang thei lo. Heh luat natna a dam nading pen music hi ci mawk ahi ve. Pasian phatna David in deihtaka tum cianga tua hehna a piangsak dawi pen taikhia lian ahih cianga, vanzang lua, Saul a om nuam lua ahih cianga, tua music tawh David pen kumpi inn sung tung hi. Tuailai khangnote zong tha pia nuam hi. A ukte a dingin music pen limtaka kisin kul ahi ve. Thugente sanga lasa cih khawng, music siam cih khawng mun na ngah nang uh baih zaw hi ve. Ko thugen pawl bang pen tute America bangah pastor-te in a gam pastor-te in zong thugen hun ding ngah nawn lo. Pastor khualzin tam lua ciang tu laitak pen. Tua mah banga a zin pastor-te zong kithuap lua cianga thugen nang kingah zo mahmah kei ei sia ci hun hi ta tu hun pen. A hianga music lamsang lasak khawng bilbilbil mun khempeuh ah kizang thei bilbil ahi. Mi khat bang na si bilbil in a ci ni, la uk ta din maw. Mi khat bang na si bilbil in. Thugenpa pen tua pawlpite sia khawng ahih kei leh tua sivuina hun zang dihdih dia, ken zong gennop khat nei ing kici mawkmawk thei lo ahi ve. Lasate bilbilbil. Ken hih la khat tawh kha nuam ing in ci leh kisam bilbil in thugente sanga amau mun ngah baih ahi ve. David pen milian teng tawh a kitheih nading pen tua music a siamna na hi mawk ahi ve. A music siamna in tuucinna pana kumpi inn sung tun mawk ahi ve. Halleluiah. Hih music siamnate in pen milian pipite tawh hong kilawmtasak ding. Jesu a dinga i zat nak leh ai na um uh. Tua hi zalenna i zat khak mawk le bil mate. Amah bang teek nung vuai nunga Hong piangthak kik kha ih cianga hampha mahmah hi bi. Halleluiah. Tua mana a min a lo bek kai ve. Zu ne lai le pen ko neu lai khua mau a siam hin cia meihset dek lo di leuleu. Kitheih mawh bawl ding, kituak leng zong sawi pai pian ding. David pen Pasian in thupha bang hanga pia hiam cihleh, ahi khat peuhpeuh limtaka hi. Tua cinte zong limtaka cing. Music a sinte zong limtaka sin, limtaka tum thei. Tua in amah kumpi inn sungah tungsak. Tua music kitum ziahziah lakah kumpipa hong om ciangin pen a hehna hong dam. A hehsak kha gilo, paikhiat cianga a tawldam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan a ding, i pawlpi a ding, Pasian phatna i thupisak mahmah leh a thugen lam bang khiam dingin a phatna lam bang khan lel ding. Pawlpi a pen khat veivei i kikhopna pen Pasian phatna bek tawh bei ziau ding. Thuzaksakna bekbek khawng om deldalsak lo ding, ko tuiphumte dana. Tuiphum sungah pen thuzaksakna tam hi ve. Tu-in pawlpi lam pan thuzaksakna pasal khat in hong nei. A pasal khat thuzaksakna am khin pen Men Fellowship lam panin ci leuleu. Pasal nihna hong pai to. Tu-in numei lam panin ci leuleu. Tu-in ah khangno panin ci. Tu-in mucu panin ci lailai. Tu-in Sunday school te panin ci mawk. Thuzaksakna teng pen sermon sa sau zaw mawk ahi. Tom gen theih lo lai, thugen siam lo lompi ahi cianga. A kikhawmte cim cih taka cim keisa cia. Khatkhat bang kong a tunte na mang a hoihna kici ziahziah. Kikhawm a theihsa kong pana mang kidong. I biakpiaknate pen khat veivei thugen om se lo lel ding. Pasian phat ziahziahna tawh phat phat mai ding, nai nih sung bang lamlam ding a, siapa na tawpna thu ngen lel ding, tua ni a sumpi zong ip lah vauvau lo ding. Kha in na sep cih taka sem, praise and worship khawng nuam, Pasian kiphat ziahziah kim lai, sumpi dong nuam ta ih cianga va tai in a, a worship makaite kiang khawng a tawp nang hi photo, tawpsak photo peuh va. Nipi ni khatkhat khawng sum dong kei lel ven in bang phamawh mate. Music tawh i Pasian phat ding, lungdam cih taka lungdam ding, tua leh i sunga kha gin lo teng hong hehsak, hong thangpaisak teng paikhia ding, i lungdam ding, i mimal i nupa kal nuam ding, innkuan nuam ding, nu ta pa ta kal, tek le mo kal nuam ding, i pawlpi sung nuam ding, i minam sung nuam ding hi. Tua ahih manin Pasian phatna pen ganhing tawh biakna sang nangawnin ganhing tawh biak loh a phamawh hun lai in zong, ganhing tawh biakna sang nangawnin Topa la tawh i phatna pen Topa a lungkim zaw hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah Pasian biakna phatna pahtawina sungah i hunte tampi tak i zat leh i hehnate hong dam ding, i lung hong dam ding, i hehna hong dam ding, i pawlpi cidam ding, i innkuan cidam ding hi. I vekpi in a dingto in a thungetkhopna tawh hun mansak ni. Ute naute, leitung haksatna, lungkhamna, i phutkhak haksatna tampi takte a vengsak thei i Topa Pasian, na nupa in zong na omna munah Topa phat in, na mimal nuntakna zong na nasep kawmin zong Topa phatna late sa in, a hun na ngah ciangin zong na mawtaw sungah Topa phatna late ngai in. Tua hileh i Pasian tawh na kizopna hong thuk ding hi. I Pasian tungah na lung hong dam mahmah phot leh buainate hong veng ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung thute bekbekin hong vukcipin leitung ngaihsutna bek tawh a gimden i nuntakna khempeuhte tunin Topa kiangah a thakin ah khatvei apin, Topa aw, nangma phatna tawh a nungta. Halleluiah. Laphuakpa in a cih bangin ka dahna teng Pasian phatna nei ning a cih mah bangin ah, i dahna nangawn Pasian phatna nei in, i hehna nangawn Pasian phatna in nei in ah, i lungkhamna khempeuh Pasian phatna in i neih leh i maban